Gezahagn. Tiimu y'aboojo ey'omupiira gw'ebigyere ey'eishomero rya Fort Portal Secondary School okuhika aha businguzi bw'empaka ezi ez'amashomero ga seniya ahabw'ekyanga kya Rwenzori esingire Kyabenda Secondary School eya Kamwenge aha goolo ishatu ahari emwe omu finals ezizaaniirwe omu disiturikiti ya Kyenjojo. Football, Maddox is the third and went unopposed. Then the, the, the first runners up is Chabenda SS and the champion is Fort Portal SS. The results was 3-1. I'm feeling so good that we have retained this trophy for the region, Rwenzori, and we are going to represent the region in Masaka. I'm hopeful that our target of going for East African Games will come to pass, and I know it very well that with the team we have assembled, Fort Portal SS nibo babaire baine ekikopo kandi bakigarukaine bwanyima y'okukisinga omwaka oguhweire kandi yo Kyabenda ogu gubaire guri omurundi gwabo gw'okubanza okuhika omu finals. Tiimu yangye y'omupiira gw'aboojo yaarwana. Tutandikire kuzaana na tiimu za Kamwengye zoona twaziteera. Twateera disiturikiti zoona z'omuri Rwenzori Region kandi twabaasa kuhika aha finals. Empaka ez'abaishiki zisingirwe Moons Secondary School kuruga Fort Portal etaire eishomero rya Nyakigumba aha goolo ibiri ahari emwe kandi yo tiimu ya Nyakasenyi Secondary School okuruga Kitagwenda ekwatsire ekyakashatu omu z'abaishiki kandi ezi zoona zirabireho okujwekyera ekyanga kya Rwenzori omu mpaka z'eihanga ryona. Goolo. Ogwara.